Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'du. Haji Abdul Wahab mengatakan, kita perlu 24 jam ada pikir bagaimana hendak membawa seluruh orang dicintai dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kita lihat, apa yang kita cakap, apa yang kita dengar akan jadi kegelapan atau sumber cahaya dalam hati kita. Oleh karena itu setiap orang daripada kita perlu berusaha. Sekarang juga kita bertobat dan beristighfar. Dan setiap kita perlu berusaha supaya semua jamaah yang hadir di masjid ini bertobat dan membuat keputusan untuk membawa semua orang menjadi orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang orang-orang kota sedang menuju kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka meletakkan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan mereka. Mereka menjalankan segala usaha mereka untuk menghasilkan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk menunaikan keperluan mereka. Oleh karena itu kita perlu bawa mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu kita semua perlu buat keputusan. Seperti penyair, mereka bersyair dengan jazbah membawa manusia kepada diri mereka. Apabila kita dengar syair memuji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita terus datang kecintaan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan tawajuh kepada orang yang membaca syair, tetapi kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa itu dosa? Dosa adalah perkara yang menghalangi kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila amalan kita menjadi penghalang antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah dosa. Dengan membawa la ilaha illallah, dia akan membersihkan semua dosa kita. Walaupun dosa kita seperti buih di lautan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampunkan semua dosa kita. Oleh sebab itu setiap daripada kita perlu ada azam dan membuat keputusan untuk membawa semua orang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita orang Islam bertanggung jawab untuk seluruh alam, apakah dia lelaki, wanita ataupun anak-anak. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah beri kita satu kerja, seperti mana kerja Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bertanggung jawab untuk seluruh alam. Apabila kita melaksanakan kerja ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bersama kita. Setiap saat Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama kita. Oleh karena itu kita perlu usahakan bagaimana semua orang datang kepada usaha ini, jalankan tanggung jawab ini. Sekarang ini orang pikir, ia petani, ia pedagang, ia ahli toko dan sebagainya. Maka kita perlu pikir bagaimana hendak membawa orang-orang ini kepada tanggung jawab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanita-wanita kita, mereka tidak ada jauhlah, tidak ada gas, tetapi mereka juga bertanggung jawab untuk hidayah ke seluruh alam. Khadijah radhiyallahu anha tidak buat jauhlah, tidak buat gas. Tetapi apabila baginda Rasulullah SAW dalam keadaan risau dan bimbang, beliau menenangkan pikiran baginda Rasulullah SAW. Wanita sekarang yang ada pikir agama akan mengatakan suami keluar di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersedia menjaga anak-anak mereka. Sekarang kita bukan bimbangkan istri, tetapi bimbangkan anak-anak. Oleh karena itu kita perlu usaha bagaimana hendak membawa seluruh manusia kepada pikir dan kerisauan ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan gunakan setiap orang mengikut tahap pikir dan kerisauannya. Haji Abdul Wahab berkata, kita setiap saat dan keadaan
perlu pikir bahwa kita adalah orang yang bertanggung jawab untuk sebarkan agama ke seluruh alam. Sekarang ini kita baru keluar 4 bulan, 40 hari. Kita telah anggap kita orang dakwah, orang tablik. Sisa masa kita semua telah sia-siakan masa kita. Padahal apabila kita lahir saja, kita adalah umat baginda Rasulullah SAW yang terus diberi kerja kenabian. Dengan itu kita perlu senantiasa 24 jam, setiap masa, setiap saat, dan setiap keadaan kita perlu pikir apa amal kita lakukan untuk menarik keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerja kita adalah bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi sifat hadi kepada kita, yaitu bergerak memberi hidayah kepada seluruh manusia, seluruh alam. Setiap anak-anak kita perlu diberitahu mereka dan bawa mereka kepada pikir bahwa kita setiap saat dan keadaan adalah umat baginda Rasulullah SAW. Seperti seorang pedagang, ia berdagang bukan mengikuti masa-masa tertentu saja, tetapi 24 jam ia pikir bagaimana hendak menambah hasil penjualannya, macam mana hendak membesarkan perniagaannya. Apabila kita pikir seperti itu, masa kita makan pun Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kepahaman kepada kita apa yang kita perlu buat. Masa kita pergi ke tandas pun Allah Subhanahu wa Ta'ala akan bagi paham apa yang patut kita buat. Kadang-kadang masa kita duduk, berdiri atau berbaring, Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi kita paham. Maknanya kita perlu pikir 24 jam apa yang kita buat supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala beri hidayah kepada manusia di seluruh alam. Nabi-nabi mereka datang untuk bawa manusia kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga usaha kita. Bagaimana semua manusia mengenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap saat, setiap keadaan. Jikalau kita sibuk dengan apa-apa urusan lain, maknanya kita telah menyia-nyiakan waktu kita, menyia-nyiakan kebahagiaan kita. 24 jam tawajuh kita perlu hanya pada perkara ini. Jangan membuat benda-benda yang lain masuk ke dalam hati kita. Apabila kita duduk dalam musyawarah dengan anggapan kita bertanggung jawab untuk agama seluruh alam, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kita kepahaman apa yang perlu kita buat. Jikalau kita duduk dalam musyawarat, kita masih menganggap saya pedagang, saya petani, maka seluruh siang dan malam kita habiskan dengan sia-sia saja. Oleh karena itu 24 jam kehidupan kita, pikir kita pun bagaimana membawa manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikir kita bagaimana hendak membawa manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pikir kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala hantar kita untuk tanggung jawab ini. Contohnya orang India kalau masuk Islam, maka dia perlu paham bahwa dia juga adalah umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tanggung jawab seluruh alam. Jikalau orang Hindu bunuh orang Islam, dia ingat dia bunuh orang Islam di India, tetapi sebenarnya dia bunuh naib baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan kalau dia bunuh naib baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka dia telah berlawanan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan membalas. Maknanya kita perlu pikir 24 jam, bukan hanya 40 hari, 4 bulan. Kita perlu ubah pemikiran kita. Kita perlu datang kepada pikir baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 24 jam. Kerja kita adalah membawa manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala siang dan malam.
pagi petang, inilah kerja kita. Dan kita perlu senantiasa berada dalam keadaan berwudu. Dikatakan orang yang senantiasa dalam keadaan berwudu adalah orang yang bila-bila masa boleh pergi berperang, senantiasa bersiap sedia, kapanpun bisa sholat, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawajuh kita perlu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang kita patut buat. Wanita-wanita kita pun perlu bagi tahu mereka. Mereka pun mempunyai tanggung jawab kepada agama seluruh alam. Kerja kita bagaimana dan apa yang patut kita lakukan, yang membuatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat keputusan, memberi kejayaan kepada kita. Bagaimana hendak membawa seluruh orang membuat usaha agama. Perkara inilah yang patut kita musyawarahkan. 24 jam kita pikirkan perkara ini. Tawajuh kita hanya pada perkara ini saja. Kita perlu banyak istighfar dan bertaubat, dan membawa semua orang kepada kerja Nabi SAW. Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kita kerja yang besar. Nabi Isa alaihissalam dibawa oleh kaumnya ke kampung berhampiran, tetapi Nabi Isa mengatakan, saya dihantar untuk kaum Bani Israel saja. Tetapi kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala beri tanggung jawab untuk seluruh alam. Oleh karena itu, setiap yang kita lakukan, gerak-gerik kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan jadikan asbab untuk hidayah seluruh alam. Salat kita pun Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan asbab hidayah seluruh alam. Apa-apa amal yang kita buat, pemikiran kita akan memberi kesan ke seluruh alam. Kita perlu ubah pemikiran kita. Haji Abdul Wahab mengatakan, kita perlu pikir bagaimana setiap kita bertanggung jawab untuk agama seluruh alam. Semasa zaman Maulana Ilyas rahmatullah alaih, ada seorang alim berkata, perlu ada perantaraan antara kita dengan Maulana Ilyas. Setiap kita ini perlu bertanggung jawab seluruh alam seperti Maulana Ilyas. Maulana Ilyas rahmatullah alaih wafat dan melantik Maulana Yusuf menjadi hadraji. Kemudian semua orang menyuruh Maulana Yusuf bangun. Beliau bangun dan tunduk, kemudian duduk semula. Semasa itu umurnya baru 18 tahun. Haji Abdul Wahab berkata dalam hati, ya Allah, mereka ini sedang menuju kepada personality, menuju kepada individu, maka lenyapkanlah perasaan ini. Jadi saya doa, ya Allah, berilah saya paham dalam hati saya. Apabila dia pergi mewat, orang mewat mengatakan, hadraji kami telah meninggal. Mereka tidak mau kepada Maulana Yusuf. Orang New Delhi pun demikian. Ini masih anak-anak lagi. Kemudian baru mereka terima. Jadi kerja kita tidak bergantung kepada personality. Setiap kita bertanggung jawab untuk agama seluruh alam. Setiap orang Islam bertanggung jawab untuk agama seluruh alam. Maka kita perlu pikir bagaimana hendak membawa agama hidup di seluruh alam. Maknanya setiap kita perlu paham bahwa saya bertanggung jawab untuk agama seluruh alam. Kita perlu pikir bagaimana hendak bawa orang kepada agama. Agama tidak hidup dengan pemerintahan. Agama hidup dengan dakwah. Dan setiap orang Islam perlu diusahakan untuk membuat dakwah. Jadikan mereka menjadi da'i. Jikalau tidak buat dakwah, kita tidak akan paham agama. Misalnya apabila kita buat perdagangan, kita akan mendapat keuntungan. Apabila kita buat usaha agama, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan buat keputusan untuk hidayah. Selagi kita tidak buat usaha agama,
Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan buat keputusan hidayah. Agama akan hidup dengan usaha dakwah. Maka setiap kita perlu buat keputusan bagaimana hendak membawa, menjadikan dakwah maksud hidup. Setiap orang, anak-anak kita perlu kita tarbiyah ke arah ini. Mereka bertanggung jawab untuk agama seluruh alam. Haji Abdul Wahab berkata, kita perlu usahakan supaya semua orang Islam bertaubat. Di samping kita bertaubat karena kita tidak menjadikan usaha agama sebagai tanggung jawab kita. Jika kita bertaubat dengan penuh penyesalan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan naikkan derajat kita lebih tinggi. Kita patut malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah beri tanggung jawab, tetapi kita tidak melaksanakan. Kadang-kadang Allah bagi orang membuat dosa supaya apabila dia bertaubat, dia akan mendapat ganjaran yang lebih tinggi lagi. Oleh karena itu, kita semua hendaklah bertaubat. Haji Abdul Wahab juga ada mengatakan, kita hendaklah jadwalkan kehidupan kita dengan meletakkan kerja ini di hadapan kita. Kita adalah umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kerja agama tanggung jawab kita. Dengan melihat kepada perkara ini, kita perlu atur kehidupan 24 jam kita. Apa yang perlu kita buat? Bila kita hendak membuat suatu perkara, jangan kita atur kehidupan kita dengan anggapan kita adalah seorang pedagang, seorang petani dan sebagainya. Tetapi kita perlu katakan, saya adalah pekerja Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukannya kita kata jangan buat perniagaan atau pertanian, kerja-kerja dunia. Tetapi kerja-kerja dunia kita buat. Tetapi bukannya tanpa membuat kerja-kerja dunia kita akan mati kelaparan. Kita bekerja sebenarnya untuk hidupkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita selalu berpikir, tanpa kerja kita tidak akan dapat uang untuk makan. Bukan karena itu, sebaliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kita makan. Walaupun kita tidak bekerja pun, Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa beri kita makan. Apabila kita bertobat, beristighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kita harta. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kita anak. Turunkan hujan waktu malam. Allah Subhanahu wa Ta'ala hindarkan dari kesempitan hidup. Allah Subhanahu wa Ta'ala selesaikan masalah kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri rezeki dari tempat yang tidak disangka-sangka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi paham bagaimana hendak membawa orang Islam kepada kerja Nabi dan membawa manusia datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacaan itu adalah seperti berikut. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Oleh karena itu kita bekerja bukan karena semua itu, tetapi untuk hidupkan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikut cara Nabi di dalam perniagaan, di dalam pertanian kita. Jadi kita perlu usaha macam mana semua orang dan majma datang kepada perkara ini. Kita perlu keluarkan daripada hati ketakutan kepada kerajaan, kepada pemerintah kita. Untuk itu kita jangan takut atau berharap kepada pemerintahan. Kita hanya yakin dan harap penuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain itu, setiap kita bertanggung jawab untuk agama seluruh alam. Kita hantar anak-anak kita ke college atau university. Sebenarnya kita rusakkan agama mereka. Kita yang ada pergi mengajar sehingga ke negeri Cina, sebenarnya kita telah membantu menyebarkan kebatilan. Kita perlu ke sana untuk menghidupkan agama, untuk membawa mereka kepada agama,
tetapi karena uang, dan kita bantu mereka untuk sebarkan kebatilan. Maknanya dari kecil, kita mesti memberi peringatan anak-anak kita supaya mereka paham bahwa mereka bertanggung jawab untuk menyebarkan agama ke seluruh alam. Setiap individu, baik itu pengurus atau bukan manajer, dia bertanggung jawab karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bagi tanggung jawab ini. Haji Abdul Wahab juga berkata, sekarang ini manusia berusaha macam mana mendapat faedah daripada matahari, bintang, bulan, emas, perak, uang, harta, dan sebagainya. Mereka semua dengan yakin ini membawa mereka menuju kepada kerugian. Dan kamu, orang Malaysia pun sedang menuju kepada kerugian. Karena kamu juga yakin dengan harta akan membawa kehidupan kita. Dengan kebendaan akan dibina kehidupan kita. Dengan kekayaan akan dibina kehidupan kita. Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membina kehidupan kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala bina kehidupan kita dengan amalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak membina kehidupan kita dengan harta atau dengan kekayaan kita, pangkat kita, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala membina kehidupan kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala membina kehidupan kita dengan cara kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita ada amalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kejayaan kepada kita. Tuan-tuan yang mulia, kita pun perlu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita perlu bertaubat, dan kita kena usaha bagaimana semua orang yang sedang menuju kepada kerugian yang besar selama-lamanya, mereka akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menjadikan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Kita tahu macam mana mendapat manfaat daripada apa yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kita tidak tahu macam mana mendapat manfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada zat yang mencipta 7 petala langit dan bumi. Kita tahu bagaimana untuk mendapatkan uang ringgit, tetapi kita tidak tahu mendapatkannya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu kita mendapat manfaat terus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk kita mendapat manfaat terus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita perlu amalkan cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah pemelihara kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang beri kejayaan kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mencipta segala-galanya untuk kita, apakah memberi manfaat atau mudarat. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan gunakan segala-galanya bagi kejayaan kita bila kita mengikuti cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita perlu belajar bagaimana untuk mendapatkan manfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ikut cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tunjuk jalan dalam kubur, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memelihara kita di titian sirat. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pelihara kita di kehidupan akhirat yang kekal abadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala pun memelihara kita. Di alam kubur akan ditanya, siapa Rob kamu? Apa agama kamu? Akan ditanya mengenai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kita perlu betulkan yakin kita bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membina kehidupan kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membina kehidupan kita apabila kita ikut cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita perlu meminta ampun, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita usaha bagaimana membawa semua manusia supaya datang kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala suka
macam mana Nabi SAW pikir, macam itu juga kita perlu pikir semua manusia kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua manusia paham bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang beri kejayaan, yakin kepada Allah, yakin dengan cara hidup baginda Rasulullah SAW. Kita kena minta ampun dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita perlu buat keputusan untuk teruskan kerja ini kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin kita betul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya. Hari ini mereka sibuk dengan harta, sibuk mencari harta. Dengan harta mereka bisa menyelesaikan masalah mereka. Kamu orang Malaysia pun, kamu ingat dengan menjual getah, kamu akan dapat uang. Semua orang Saudi, mereka ini sibuk mencari petrol. Dengan petrol mereka dapat uang, dan dengan uang mereka membuat bangunan dan mendapat kesenangan. Semuanya asas tumpuannya adalah selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tidak usaha macam mana hendak menjalin hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti Malaysia juga jual getah untuk dapat uang. Dengan uang kita bina highway, dengan uang kita beli kereta dan sebagainya. Kita belajar bagaimana untuk mendapat faedah di antara langit dan bumi dengan apa yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan 7 petala langit dan bumi, macam mana untuk mendapat faedah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita belum belajar lagi. Kita juga istighfar, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka sedang menuju kepada kerugian karena mereka yakin dengan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dapat memberi manfaat. Semua manusia sedang menuju selain daripada Allah untuk dapat manfaat. Kita hari ini tiada keinginan untuk mencapai kedekatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tiada keinginan untuk dapat Allah. Apa yang kita mau? Kita mau rumah, kita mau harta, kita mau istri, kita mau anak, kita mau kebendaan. Kita tidak mau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apabila kita mati, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tanya, kamu tidak pernah mau saya? Tuan-tuan, kita perlu beristighfar, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya kita mau Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Kita kena belajar macam mana mendapat manfaat secara langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan amalan Rasulullah SAW. Betulkan yakin kita bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya, dan amal kita ikut cara baginda Nabi SAW. Tuan-tuan yang mulia, dengan amalan kita akan mendapat manfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita sholat subuh berjamaah, kita telah datang dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang sholat 5 waktu secara berjamaah, maka mereka akan menjadi tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala 5 kali sehari. Dan siapa yang banyak istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri harta kepada mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kebun, beri sungai, hujan, dan manfaat kepada mereka. Tuan-tuan yang mulia, di dunia, di dalam kubur, di padang mahsyar, juga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri. Selama-lamanya dalam surga, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri. Oleh karena itu kita perlu belajar bagaimana hendak mendapat manfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara baginda Rasulullah SAW. Kini seluruh dunia sedang menuju kepada kerugian karena mereka yakin selain daripada Allah. Betapa besar artinya kerugian. Kita belajar macam mana mendapat manfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita belajar bagaimana mendapat manfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala,
selama-lamanya kita akan dapat. Saya beritahu orang Taliban, kamu benci Amerika, kamu sepatutnya sayang mereka. Mereka tiada kalimah, dan jika mereka mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah, 99 ekor ular akan dilepaskan ke atas mereka. Selama-lamanya mereka akan masuk neraka. Kamu perlu sayang kepada mereka, kasihan kepada mereka. Jika mereka mengucapkan kalimah masuk Islam, hari ini juga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampunkan semua dosa-dosa mereka. Baginda Rasulullah SAW bergerak di Mekah ke lorong-lorong dari satu pintu ke satu pintu yang lain, memberitahu semua orang, wahai manusia, ucapkanlah kalimah la ilaha illallah, niscaya kamu akan berjaya. Siapa yang mengucapkan kalimat ini akan datang dengan perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, datang dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang mulia, apabila kita buat dakwah daripada rumah ke rumah, mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kelaparan, dahaga, kesusahan akan datang. Apabila datang perkara ini, jangan kita tawajuh kepada selain Allah, jangan mengharap atau beritahu selain daripada Allah. Kita hanya minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya tawajuh kepada Allah. Jangan beritahu kepada istri, jangan tawajuh kepada perniagaan kita, jangan tawajuh pada harta kita. Dalam keadaan ini, kita hanya tawajuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beritahu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Apabila kita dalam keadaan kelaparan, amalan apa yang Nabi SAW buat? Apabila seseorang datang kelaparan dan dia tidak memberitahu siapapun, atas kesabarannya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri pendapatan kepadanya tanpa dia bekerja. Tanpa kerja, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri dia makan. Tuhan yang mulia, dalam keadaan apa saja kita kena pikir macam mana manusia boleh datang kepada Allah. Kita perlu bertaubat, dan semua manusia seluruh dunia perlu bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, buat amal macam mana dapat faedah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ini di sekolah-sekolah, di university, apa yang diajar macam mana dapat manfaat selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak diajar macam mana dapat manfaat terus daripada Allah. Tidak ada sesiapa yang memberitahu kita bagaimana untuk mendapat manfaat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita perlu beristighfar, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita perlu membuat keputusan. Kita mau semua manusia bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang manusia sedang menuju kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka sedang menuju kepada kerugian. Mereka akan rugi di dunia, dan di akhirat selama-lamanya mereka akan rugi. Kita mau dalam seminggu semua orang Kuala Lumpur, semua orang Malaysia berusaha macam mana semua bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi sekarang mereka tidak menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka yakin pada harta dan kebendaan mereka akan dapat manfaat serta kejayaan. Jadi kita kena usaha bagaimana manusia dapat bertaubat daripada perkara ini dan datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, Engkaulah yang beri segala-galanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sebarkan hidayah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ubah hati-hati manusia. Dan tuan-tuan, apa yang kita buat ini sedikit pun tidak harapkan dan tidak takut kepada siapapun. Kita hanya harap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hubungkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kepada kita. Nabi SAW ajar kita amalan. Kita buat amalan itu dan kita buat usaha supaya manusia bisa kembali
datang kepada amalan baginda Rasulullah SAW. Taubat daripada mereka tawajuh kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah kerja kita, tuan-tuan. Inilah maksud hidup kita. Kita bawa manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang mulia, sekarang kita perlu membuat keputusan ikut cara hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, datang kepada kerja Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan macam mana semua manusia datang cara hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.